Эфиралда буго Хунзахъ телевидение. Байбихьулеб буго иргадулаб «Тарихалъул тӀамчал» абураб передача. ХӀабибасул бо-бетӀер, багьадур Халид гӀадал, халкъалда цӀар рагӀарал ХӀажимурад вукӀарав. 12 сон тӀубан бахъаралдаса гъав бацӀалъул тӀанчӀида релълъана дур лъимерлъи. Чода дур гьунаралъул ахунареб гуваги, гува гӀадинав васас асир гьабуна тӀалъи. Цо ишан ккуралъубе кӀицӀул жеги кьвагьичӀеб, кӀибагьав хавчаналъан тушманацин цӀар лъурав, цӀар жиндир рагӀарабго тушман лъутизавулев, Кавказалъул гъав бацӀин цӀар тӀобитӀарав наиб. Хъанитмаз, чан абилеб соналъ ва лъил хъизамалда гьавурав ХӀажимурад? Гьанже хӀакъ лъалеб жо бугоха, ХӀажимурад, ГьитӀинав МухӀаммадил вас, Хунзахъ росулъ гьави. Гьединго батӀи-батӀияб къагӀидаялъ хъваралъухъги, цинги цо-цо лъикӀ лъаларица бицаралъухъги балагьараб мехалъ, Толстояс хъваралъухъги балагьараб мехалъ, цинги цоги бакӀ бихьизабун буго. Амма щибго щаклъи гьечӀого, Хунзахъ росулъ гьавурав, Хунзахъ росулъ гӀурав чи вукӀана хӀурматияв ХӀажимурад. Гьанже ХӀажимурадил хъизаналъул бицине лъугьанани, бищунго цебе абизе ккелаха, лъикӀаб уздензабазул тухум-кьибилалда жани гьавурав, гӀурав гӀолохъанчи вукӀанил ХӀажимурадил абун, мискинлъи хӀалуцараб хъизанги гьеб букӀинчӀо, жодорго хур-ракь, цинги боцӀи-гьанз, рекӀине чувалги, разе ярагъги, цинги гьабил абун камураб, букӀине кколеб гьечӀеб хъизан-тухум гьеб букӀинчӀелъиги лъалеб жо буго. Вот гьединлъидал чанги бакӀ-бакӀалдаги бицунеги буго, хъвалебги буго. Цинги гьел нуцабазда, ханзабазда аскӀоре, цинги пайдаялъе рукӀарал чагӀи рукӀинги, лъикӀал рагъухъаби рукӀинги, гьеб тухумалда ругел бихьинчагӀи. Гьединго нилъерго хундерил тарих лъалез абулеб, лъалеб жо буго, цинги цохӀо тавулазул тухумил абун гуребги, цинги бацӀукьилазул тухумалъул тавулалил абулелги, Дибир Атаевасги, цоги-цогияцаги абулебги, рагӀарабги, хъварабгиялда хурхун гьабураб мехалъ. Гьеб заманаялъ гӀемерал цӀилъалаби рукӀана Хунзахъ бугеб тахшагьаралдаги, цинги хундерил ханлъийил абунигиха, аваразул нуцаллъийил абуниги, цинги МухӀаммад нуцалица чапхъинал гьаризе Кахетиялдехун, Гуржиялдехун багъарараб мехалъ, лъикӀа-лъикӀа рагъухъабиги къваригӀун рукӀун, лъикӀал церехъабиги къваригӀун рукӀун, боязул бутӀрулги къваригӀун рукӀун, гьеб мехалъ батӀи-батӀияб бакӀалъа, нуцабазул гӀагарлъи бугеб бакӀалъа, щулалъи бугел рагъухъаби ругеб бакӀалъа, ракӀарулел рукӀун руго Хунзахъе бо щула гьабизе чанго лъикӀалщинал, сахалщинал чагӀи. Дида кколаха гьеб 1754-абиле, 55-абиле, гьел чапхъинал байбихьараб заманаялъ гьанирехун гочун рукӀун ратилин, цинги ХӀажимурадил умумузул хъизан-лъималги тухум-кьибилги. Гьединлъидал гьеб бакӀалда жани гӀурав, цинги лъикӀаб тарбияги щварав, цинги гьитӀинго заманалда рекъон, цинги лъикӀаб чодухъанлъиги, ярагъ хӀалтӀизабизе лъайги, цинги доб заманалъ гьабизе тӀадабила рикӀкӀунеб букӀанщин жо гьабулезда гьоркьосев вукӀана дир пикруялда, ХӀажимурадги, гьесул кӀудияв вац ГӀусманги. ХъвендмацӀ кинаб кколи ХӀажимурадицаги гьесул вац ГӀусманицаги кӀиабилев имам ХӀамзатбек чӀваялъулъ? Гьелъие щиб гӀиллаги ккара? Кин ХӀажимурадил щулалъиги цӀар-рагӀиги бачӀарабани. Гьанчи ХӀажимурадил эбел-эменги дида лъалеб бакӀалъа гӀебеде, цинги нуцабазул, ханзабазул хъалаялда жани, минакарталда жани хъулухъалда рукӀараб къагӀида букӀанила бицунеб рагӀи. Цинги нукарлъиялда, цинги цевехъанлъиялда нукарзабазул, цинги магъало бакӀаризе кканиги, цоги-цоги бакӀалде гьабизе кколеб ишазда гӀахьаллъи гьабизе ккананиги, ГьитӀинав МухӀаммад дова хъалаялда жани щулалъутӀа хъулухъалда вукӀинги. Гьесдаго цадахъ лъималазе, нуцабазул лъималазеги, жиндирго лъималазеги тарбия кьолей, цинги лъикӀаб малъулей, гъозул тӀала гьабулей чӀужугӀадан гӀадин, цинги ГьитӀинав МухӀаммадил чӀужу Залму йикӀинги. Вот, гьанчи гъоб нуцабазул, ханзабазул цинги рахьдал гӀагарлъийил абулеб жоги кӀудияб, цинги щулияб жо букӀин лъалеб жо гьечӀищха, умумузаналъ цӀакъго гьанчи цо дагьа жагъаллъун батаниги гьединаб жо. Вот, гьединлъидал гӀагарлъи цӀикӀкӀинабизе, щулияб хъизан лъимал ругеб бакӀалда лъикӀаб тухумалдаса гурони гьеб рахьдал гӀагарлъи гьабизеги тӀаса-масаго гьабулеб жо букӀун гьечӀо, цӀакъ ургъун гьабулеб букӀун. Гьединлъидал ГӀусманилги, цинги Абу-Султан Нуцалханилги цинги цадахъ гӀага-шагарго гьарун рукӀинги, гьезул рахьдал гӀагарлъи ккейги, вацлъи щвейги, гьебги лъалеб жо буго, гьебги гӀадада гьабураб жо букӀинчӀо, гьелъги кӀудияб щулалъи гьабуна кӀиябго хъизамалъе. Вот, гьединлъидал цо захӀматаб заман тӀаде бачӀараб мехалъ, цинги гӀолохъанав ХӀажимурадги, гьединго гӀолохъанав ГӀусманицаги жодорго цинги цӀакълъиги, щулалъиги, цинги кьураб рагӀи кквейги, гӀагарлъи цӀуниги, гьеб киназго гьез бихьизе гьабураб жо буго. Вот. Гьединлъидал дида кколаха, захӀматаб заман росулъеги, жиб-жиб миллаталъеги бачӀунеб жо буго. Гьеб заманаялъ цинги, масала, 1830-абилеб соналъ цинги кӀудияб боги бачун, тӀоцевесев имам цинги ГъазимухӀаммад вачӀараб мехалъ, Хунзахъ росуги сверун ккун, цинги гьужумги гьабун, цадахъ Шамилги вукӀана, гӀолохъанав рагъухъан хӀисабалде вачӀарав. Гьеб рагъулъ цинги къадаралде щвана, цоги-цогиял рехсечӀого абунани, ХӀажимурадилги ГӀусманилги эмен ГьитӀинав МухӀаммадил. 1830-абилеб соналъ муридаца цинги имамас рачараб боялъул цояз, щал рукӀараб батаниги, эб кинха хӀакъго лъале, гьезул эмен чӀвана. Гьелдаса нахъе цинги муридзабаздаги имамаздаги щиб бербалагьиха букӀине, ГӀусманилги ХӀажимурадилги цинги жодорго росу-ракьал тӀадеги кӀанцӀун, цинги лъикӀавщинав чиги цинги гьеб рагъулъ чӀван, гьезда гьоркьов эменги чӀван вугеб мехалъ, лъил рахъ кквеле ХӀажимурадицаги ГӀусманицаги? Нилъ гьезда гьоркьор рукӀаран, нилъецаги пикру гьабилан лъил рахъ кквелин. Гьединлъидал нуцабазул рахъги ккун, хундерил росу-ракьалъул рахъги ккун, хаду-хадуги гьединанан щулаго, цинги жодорго къадру-къимат цӀуниялъул кьибилги гӀуцӀун рукӀарал чагӀи руго ХӀажимурадги гьесул вац цинги ГӀусманги. Хунзахъ росу, ракь кодобе босизе пикруялда, кӀвараб къагӀидаялъ гьелда сверун гьабизе ракӀалде ккараб гьабизе дандги бан, кӀудияб бо бачӀана, кӀиабилев имам ХӀамзатбегица бачун, Хунзахъ росуги сверун ккун, Хурзабалъе мерхьунаго гьанчи-гьанчи гӀурччин лъулел, тӀор балел, тӀор базе заман щолел гӀадаб заман букӀун бугоха. Цинги мерхьунаго хурзалго рачӀинеги рачӀун, сверун ккун, хадуб кӀалъазе чагӀи ритӀун, цинги байбихьи лъунаха аз, цинги къвараб къагӀидаялъ хӀинкъабайги кьун, цинги Бахубикацаги, лъималацаги, цинги босизе кколин шаригӀаталъул рагӀа-ракьанде щварал шартӀалги, гьезда рекъон гӀумруги гьабизе кколин, цинги нижеца кьолел буюрухъас гӀенеккизе кколин, ниж эб гьабизе гъорлъиги риччазе кколин абун. Цин рекъеллъи хъвазе тӀаде кӀанцӀун, об 30-абилеб соналъ гьабураб бихьун, 34-абилеб соналъги щиб кколеяни бичӀчӀун, цинги хундерицаги росу щула гьабун букӀиндалха, цохӀо Хунзахъ жамагӀаталъ гуребги, тӀалъиялда ругел росабазул гӀадамалги жанире ракӀарун, цо 2000 гӀанасе чи вукӀун ватила, рагъухъаб хӀисабалда Хунзахъ росуги цӀунун, цинги сияздаги рахун, цинги нухал ругел ракӀалги къан, цинги жагъал бакӀалги щула гьарун, росу цӀунизе хӀадурлъун. Гьанчи кӀанцӀу рахъун гъо бахъизе, росу бахъизе санагӀат гьечӀолъиги бихьун, цин рекъел хъвай хӀисабалда гьитӀинав вас кьейил абун, рачӀарал ритӀун, Бахубикаца ритӀун рачӀарал, цинги Салханицаги ритӀун рачӀарал, цинги цӀаларал, цинги росулъ, цинги бигавулъиялда ругелги, цоги-цогиялги гӀадамазда абун вуха, цинги гьитӀинав вас гьани кьейил абун. Кьура мехалъ хаду ал топтихъеги рахъун, хурзал мерхьиги тун, цинги гъуба чадиралги чӀван, гъоз байбихьанха хаду кӀиабилеб гали гьабун доз кӀевго вас витӀил абун щула гьабизе, хабар бицине, цинги гьабураб хӀукму щула гьабизе, хабар бицине рачӀайил абун. Цел ГӀумахан витӀун, хаду Нуцалхалин витӀун, гъолги киналго кверизукье щвараб мехалъ, топтида ккараб чӀвай-хъвейги киназда лъали рагӀараб жо буго. Вот, гьеб бакӀалда гьоркьоб цинги ХӀажимурад рехсон гьечӀо, ГӀусман вуцин вукӀун хаду къватӀие цо-цоял рорчӀидалха, дубал жани цоядал хъван муха 14 чи чӀванила, хундерилги цоядал хъван муха 20 гӀанс чи чӀванила, гъозда гьоркьоб даги цӀикӀкӀун рукӀун, чувал ккурал щи, цинги цадахъ рачӀарал щи, гъоб хӀухӀуралда гьоркьоб цо-цоял нахъе рорчӀичӀо рукӀинищха? Вот, кин кканиги гьеб чӀвай-хъвей ккараб мехалъ, цинги цо кӀиго-лъабго къоялъ гъобго жиндирго топтихъ бугеб, цинги чадрал чӀвараб бакӀалда чӀейги гьабун, хаду Хунзахъе жаниги лъугьун, цинги хаду Бахубикаги чӀван, цинги гьелда хаду, цинги Сурхайханги ахӀун ханлъи гьабизе, ресал кьелин дуе, дун дур имамлъун вукӀинил, мун ханлъун вукӀинил, дур тушбаби рукӀанил, Бахуги лъималги дур, цинги кӀудия эмен, унха эмен Гебекнуцалги чӀванин аз, биги гьеле, цинги дица босанил гьезул, гьедин-додин харбалги рицун, Сиюхъ сверухъ ругел росабазул боги бакӀарун, Сиюхъ щулаги гьабун дова вукӀара Сурхайхан, чанго къоялдаса гъове Хунзахъеги ахӀун, эвги чӀванаха. Гьелдаса хаду кӀиго моцӀалъ, цинги хан гӀадинанан, дозул минакартал жаниги вахъун ХӀамзат вугеб мехалъ, гьабураб рекъечӀебги я шаргӀалда, я гӀадатазда данде кколареб къагӀидаялъ, цинги гӀолохъанал ханзаби чӀвайги, 60 сон бараб Бахубика чӀвайги, цинги лъикӀав вукӀа ратани, квешав вукӀа ратаниги, ТӀокитӀа росуги, сверухъ руги багвалал чӀамалазул рахъги къеди гӀунтӀунги доб рахъалда, цинги ханлъи-нуцаллъи гьабулев вукӀарав Сурхайханги чӀвайги, кинабго чи лъугӀизе, ханзабазул, цинги ханлъиял тахитӀа гӀодо чӀезе тӀокӀав чи гьечӀев, гьитӀинал лъимал рикӀкӀинчӀогоха, гьеб кверщеллъи гъос босараб мехалъ, цинги хундерил гӀолохъабацаги тӀоцебе иргаялда, цинги ГӀусманицаги, цадахъго ХӀажимурадицаги, цинги Гьединго цохӀо ханзабазул лъималазе гӀолон гуригиха, цохӀо Бахубикай гӀолон гуребги, бицӀехезе хӀадурун рукӀана дора чӀвара НурмухӀаммад, цинги къади, Хунзахъ ханзабазул къади, эвги чӀвана дова. Гьесда цадахъ рукӀара цинги Мирзалавил авулев цевехъанги, гьедин додинаги дугьаги, чи 14, 15 чи, 20-йил абун рехсанигиха, гьелгун ячагӀазул хъизамалги Хунзахъ рукӀана, гьезул лъималги гӀагарлъиги букӀана, гъозги бицӀехечӀого, би босичӀого телищха? Цо-цояз ккола гъоб ханзабазе гӀолойинла, цохӀо Бахуе гӀолойинла, гьединил додинила. Гьагъа бакӀалда гъоб жиб-жи, дова чӀвараб, зулму гьабун чӀвараб хъизамалда гьоркьоса цо-цо гӀолохъанчи, яги ярагъ кодоб кквезе кӀолев кӀудияв чи, кинацаго дандеги лъун, цинги къисас босизе хӀукмуги гьабун, цинги гьеб иш рагӀалде бахъизабизе, рузман къоялъ, цинги какде имам вачӀунеб мехалъ гьабизе дандги бан, цинги гьеб рагӀалде бахъинабизе хӀаракат бахъун букӀана. Гьеб бакӀалда жани бищунго цебесеб, цинги гьеб бакӀалда жани цевехъанлъи гьабулев, цинги аслияб къагӀидаялъ байбихьи лъолев, цо чияс буюрухъ кьолев чи вукӀин кколелъулха, гьеб буюрухълъи кьеялъулги, гьеб ишалъул цевехъанлъиялги тӀаде босун буха ГӀусманица, ХӀажимурадил кӀудияв вацас. Гьединлъидал гъоб гьеб бакӀалда жани гьанчи 20, 30 гӀанасев чияс гьабураб хӀукму руччабада лъан, руччабадаса цогиялда лъан, цинги гьеб хабар ХӀамзатбегидаги щун буго, бугониги, лъаниги, цинги инчӀого чӀеларин, Аллагьас хъвараб лъугьунил авун лъугьун вуха, амма гӀакӀаги ахӀун, ярагъ босун вачӀарав чи яги буртинаги ретӀун ватӀарав чи, цинги оц бахъилиз кколел гӀакӀа бахъилин, цинги хӀинкъаби кьун, тӀад хъабарча, цинги гъоркь ярагъ бахчизе бегьулел ретӀел ретӀичӀого рачӀайилан лъазабун, цӀодорлъиялги гьарун вуго. Вот, гьединлъидал, ну, кинан кин букӀаниги, гьеб бакӀалда ханзабазул, нуцабазул щулалъа тӀуб букӀараб, хъалаялда аскӀоб цун букӀараб, цинги мажгиталда, бол мажгит букӀиндалха дуба, цинги гьеб да гӀатӀид гьабунги букӀун буго гьеб кӀиго моцӀалда жани, цо дагьабги гӀадамал гьине рукӀине гьеб ХӀамзатбегица гьабун байбихьунги букӀун буго, гьеб цӀияб базейил авун ресал ралагьизеги хӀаракат бахъилила вукӀун вуго гьев. Ну, палхӀасил, цинги гьеб бакӀалда жани 30, 40 гӀанасев муридги вачун, цинги ХӀажимурадги ГӀусманги, гъозда цадахъ ругелги, гъоре церегӀан ругониги, бакьулъ ругониги, нахъехун ругониги, ургъун вукӀун ратиларищха кин гьабилани. ПалхӀасил, гьеб бакӀалда жани, цинги гьеб къоялъ чӀвана ХӀамзатбегги, ХӀамзатбегида аскӀов вукӀара гьесул цинги нукарас, цинги чӀвана, гьебги лъалеб жо буго, ГӀусман, хадуб байбихьараб рагъулъ, цинги гӀемерисел машгидал жаниго чӀван, хадуб къватӀий кӀанцӀун, кӀванцӀизе щварал къед цун бугеб доб нуцалазул, ханзабазул, цинги хъалаялда жаниги кӀанцӀун, цинги сверун гиккун, гъол къватӀий рачӀинабизе кӀоларого, чӀвазе щварал чӀван, хутӀарал цинги хер бухӀун, щиб кӀуй бахъинавун, щиб къватӀий кӀанцӀизавун, цо-цо къададаса дое кьурулгӀалдехун, цӀоролъехун, домрахъалда кӀанцӀун, ХӀажимурадицаги, гьесул кӀудияв вацасги, цинги гьеб би боси, ханзабазе къисас букӀанигиха, цоги хундерил чӀварал, лъикӀал, цӀаларал, цинги рагӀи билълъарал чагӀи чӀваралги гьезул хъизамацаги гьеб бакӀалда къисас босана, гьезда гъорлъ ХӀажимурадги вукӀана, жиндирго цинги гьабуралъул хаду абилин гьабсагӀатгоги битӀараб гьабурабищил абуни гьеб заманалъ гьес щаклъи гьечӀого абулеб букӀун батила, гьабизе кколеб гьабунил гӀадаталда рекъонги, цинги бицӀехеги, бибахъиги, гъоб хӀалалаб букӀунлъул гъодинаб иш ккараб мехалъ, хаду гъосул пикру хисанилаги абуланха, сантӀариги бачӀанил имам чӀваялъулги, цинги имам Шамил цинги боязда гъорлъги вугеб мехалъ, цинги аваразул, цинги наиблъунги вугеб мехалъ, цинги хабзалъ хьвадун, имам ХӀамзатбегил, цинги хобалде ун, зияраталде ун, дова чӀун, цо кӀудияб бакӀлъи бачӀараб гӀадин вукӀинги, гьебги пикру хиси ккеларищха, гьебги бичӀчӀи букӀиналъул гӀаламатги ккеларищха, диналъул рагӀа-ракьанде щван гьабулеб шаргӀалъул цинги гьабизе кколебги, гьабуралъулги пикраби гьабулеб заман тӀаде щвараб мехалъ, дида кколаха, ракӀ бухӀи бачӀун батилил гьесул рекӀелъе гьеб иш жиндихъего ккеялдасагийилан. 1834-абилеб сон кколелъулха гьеб. Гьеб заманалъ тахитӀа ханзабиги гьечӀунани, цӀаларалщинал, цере рагӀи битлъаралщинал, сахалщинал кӀудиялги туртилъ чӀван ругеб мехалъ. Цинги ХӀажимурад жиндирго бугеб бичӀчӀиялда рекъон, жиндирго бугеб чӀаголъиялда рекъон, цинги къвараб къагӀидаялъ хӀаракат бахъана гъос гӀадлу-низам гьабизе, цинги жинцаго бажарараб къагӀидаялъ Хунзахъ росулъ бугеб доб ккараб къварилъиялда хурхун букӀараб бакӀаб къагӀидаги гьелда тӀадги ургъун, гъос цо цевехъанлъи гьабизе хӀаракат бахъун бугоха. Асул цинги чӀаголъи, бажарлъи бихьараб мехалъ, асда гӀолохъаби, хадуб кӀудиялги, ас бицунелъухъги, гьабулелъухъги, цинги пикру гьабураб мехалъ, цинги асул рагӀи цебе битлъин цӀикӀкӀун бугоха, асул рахъ кколелги цӀикӀкӀун руго. Гьединлъидал къвараб къагӀидаялъ гӀадлу гьабизе, гӀадатияб букӀараб къагӀидаялъул цинги мухъилъе бачине хӀаракат бахъараб мехалъ, цинги хундерицаги, цоги-цоги сверухъ ругел росабазулги асул рахъ ккун, асухъ гӀенеккун, асда аскӀо эхетун, цинги цо дагь гъунки бачӀине хӀаракатал рахъараб мехалъ, бегьилин, жодоего пайда бугеб къагӀидаялъил абун пикрабиги рачӀун, цинги гӀурусазул гӀадамаз асдехун кагъталги хъван, ав жодорго цинги боязда гъоркье вачине, асе офицерлъиги кьун, прапорщикил абураб офицерлъиги кьун, цинги гьедин-додинаб гьабиз кколеб гӀадлу-низамалъе кумек гьабилил абун пикрабиги загьир гьарун, ав цо жодорехунго сверизавизеги кӀун, нужерго гӀадамазеги, Хунзахъ жамагӀаталъеги дудаса кумекги щвелин, нижецаги кверчӀвай гьабилин, рекъезабун бицун батиларищха? Вот, палхӀасил, гьебмехалъ аси тӀаде вищарав яги щула гьавурав хан вачӀинегӀан, цинги аси жамагӀаталъги инкар гьабичӀого, гӀурусалги разилъун, цинги аси гьединал ресал кьуна, гьел ресазда рекъон кӀиго соналъ манзилалъ, цинги ханлъиялъул цинги кверщеллъиялда, тӀалъиялдаги, цинги гьабизе кколелдаги цевехъанлъиги гьабулеб заман букӀана 1834-ялдаса 1836-абилеб сон щвезегӀан. Вот, гьеб кӀиго соналъ. Вот, гьебмехалъ гьеб хаду аскарги бачӀун, ГьоцӀалъ росуги бухӀана, биххизабуна ХӀамзатица гьабураб. Гьелдаса хаду ханлъиялде щив вачӀинеянилан кӀиго чи вихьизавун вукӀанаха, тӀоцевесев жеги доб мехалъ чӀван жеги вукӀинчӀев бищун гьитӀинав вас Бахубекалги СултӀан-АхӀмадилги Булач хан, Булач хан ГьоцӀалъ вукӀана, цинги ХӀамзатбегил имгӀаласул гъова. Хаду гъов нуцаллъун, ханлъун тезе гӀурусалги разилъана, хундерил жамагӀаталда данбараб мехалъ азулги щибго инкар букӀинчӀого гьесул рахъги ккун, гьанчи гъов кӀудияв гӀезегӀан, гъосда аскӀо цинги гъосул 18 сон базегӀан гӀурус къагӀидаялъ абилин, нилъер цо дагьги гӀолохъанго кьолеб букӀана, цинги санал рай, цинги бихьинчилъи щвейха, балугълъиялда рахъинха. Гьебмехалъ гьеб бакӀалда вихьизавунаха бахубикалги, цинги Сурхайханилги вацгӀал вукӀанаха, Аслан хан Казикумухскийлиги абун, кӀиго тахида гӀодов чӀарав, гъов вихьизавунаха ГьоцӀалъ ракӀарарал мехалъ, жив вугин бищун цевесев, дидаса цевесев чи вукӀине рес гьечӀин, жив вукӀинил гьев цинги Булачханида кканиги, цинги гьев чӀаго хутӀичӀони, цоги къагӀидаялъ бугониги, гьелъи жинца гьабилил, амма жинцаго загьирги гьабун, вот гьединаб заманаялъ гьанчи гӀурусаца хъвалеб кагътазда бугоха, хадув имамлъун Шамил вахъараб мехалъ, тӀоцебесеб иргаялда эс цинги гӀадамалги ритӀун, жугоги гьитӀинабго боги бачун, цинги ТӀанусдерил балалдеги вахун, ГьоцӀалъе ва бугеб ХӀамзатбегихъ букӀараб байтулмалалъул букӀаниги, цинги ханзабазул Хунзахъа хъалаялдаса босараб, цинги давла букӀаниги, кинабго жо, гьелдаго цадахъ гъобги нахъе босизе, гьелдаго цадахъ цинги Булачханги нахъе вачине. Булачхан давла кьун вуха, кинабго кьураб батани, кьечӀеб батанигиха, Булачхан кьеларилли чӀун вукӀун, Иман ГӀалийил абурав чи, гьесул вас Чупанги чӀванаха гьени Топтида, гъосухъ цинги васлъун вачинил Булачилиги абун чӀун вукӀара, хӀинкъабиги кьун, цинги чӀвалин, мина бухӀилин, кодос кинаб жо бахъилин лъазабун, гьаб-доб гьабун, вообще палхӀасил зулму гьабун, гъовги нахъе вачун араб мехалъ хадув гьебги киназда лъалеб жо гьечӀищха, гӀурухъе ансадерилги, цинги генусизулги гьоркьоб бугеб кьотӀа, цинги кӀиго нукарас лъелъ рехун вуха цин. ЧӀаго иш рехара, яги гӀанкъизги гӀанкъу иш рехара, щиван рехара ратанигиха, гьеб хвасар гьабизе ун вукӀара Мукъсохъа ГӀалиханил абурав чиги, гъов вачӀине вихьараб мехалъ кин батараб батанигиха, уста вихьун вуха гъов рехулел, гъов кӀиявго чиги чӀван вуго, цогиял рукӀаратани лъутун рочӀун ратилаха, цо генусаги вочӀанила гьениса лъутун. Гьанчи гъов хвасар гьабизе гӀурулъе кӀанцӀичӀелъиялъул магӀна кколаха, гъов чӀаго гъой рехун вукӀарани, гъов хвасар гьабизе кӀанцӀиланха ГӀалихан, гъобго къоялъ, нахъисе къоялъ батаниги чӀвазе щун вуго. Вот палхӀасил гъов чӀвараб мехалъ, гъовги тӀагӀиндал, Бахубикал лъабавго вас цинги къадаралде щведал, гьебмехалъ хадув СултӀан, Нуцалханил бищун кӀудияв васха Бахул, СултӀан АхӀмадилги абулха, Абу СултӀанилги абула, чи Нуцалханил абунани къокъго гьедин хъвар бакӀалги руха. Нуцалхаласул Гьайбатил абурай чӀужу йикӀана, Шамхал Тарковский, Михти Шамхалил яс. Гьанчи ай лъимер гьабизе хӀадурулей йикӀун, ХӀамзатбегицин цинги ханзабазул хъалаялдаса къватӀий гъечӀого тун йикӀана гъой, хаду ХӀамзатбег чӀвараб мехалъ, рокъое йиччана гъой лъаралъиялде, гьелъие гьавуна вас, гьев васасда цӀар лъуна, цинги жиндирго васасул кӀудадал цӀар СултӀан АхӀмадханил абун, гьанчи гъосул опекун хӀисабалдаха, гьанчи гъосул аскӀой хетулев чиха ханлъи гьабизеха гъосул цӀаралдаса разилъана гьев Асланхан Казикумухский. Вот. Гьелдаса хаду гӀурусалги разилъана, гьанчи хунз разилъунги рукӀун гьечӀо, эв цинги эс макру гьабунин, хӀила гьабунил, Бахуги лъималги чӀвазе, цинги алда цо бицун, ХӀамзатбегли цо бицун, цо кӀудиял, цинги щакдаризе, гъоз лъикӀлъи гьабизейилан, гъолги гуккун, жинцаго гъорлъ гъол тӀагӀинги гьарун, мухъги кодой босизе жиндирго кӀиго вас вукӀиндал, гъол цоялаги анищула гьабизе ракӀалда букӀун батлаха уста. Вот, палхӀасил, гъов разилъана, цинги кӀиго ханлъиялда, цинги тахитӀаги вугунани, гьани Хунзахъе щвезеги вачӀун, ХӀажимурад эмехалъ вукӀиндалха жеги гьани гӀадлу-низамалда, гьанчи гьаниго чӀезе инкар гьабун бугоха. КӀиго ханлъиги бугин, гьани вачӀун бажал. Эмехалъги ХӀажимурадица бачине рес кьун вуго, гъобго къагӀидаялъ гӀадлу-низам хвечӀого букӀине, цинги ханлъиялъул. 37-абилеб соналъ къокъго щибго къварилъи гьечӀого гӀадин вукӀара Асланхан къадаралде щвана. Щи гъосие ккарани, загьруйищ кьура, яги дадаккун кьолищ букӀара, щиб лъала гъозулги цо бичӀчӀулареб къагӀидалъ хвана. Гьелдаса хадув вачӀана витӀун Нуцалханил абур гьесул вас ханлъиялде. ГӀурусалги разилъана, цинги Хундерицаги, цинги тӀаго дандечӀей гьабичӀого, цинги инсул букӀара ирс, цинги кӀиябго тах гъосухъе щвана, лезгиязулги, цинги кумухалъулги. Гьелдаса хадув вас вачӀана гьанив витӀун, Нуцалханил цӀар букӀана гъосдаги. Гъовги вачӀун ун, щибго заманги гӀоларого, гьаниб бугеб гӀадлу чӀезабизе захӀмалъулелъиги бихьун, тасамахӀлъи гьабун, гьанчиги ХӀажимурадицаги, гьеб заманаялъ гьаниб бигавулзайги рукӀиндалха, гьеб заманалъ цӀар бачӀунеб бугоха, цинги ав даитилазул, цабазул гьаркьелалдаса Гьимадбегил абун вукӀана саламатав чи, гъоз кӀияцаго гъос бигавлъи гьабун, ас цинги цевехъанлъи гьабун, кӀияцаго бачунеб букӀарав. Хадув гьебго 37-абилеб соналъ холев вуго гӀолохъанчи Нуцалханги Кумухалда. Гьебмехалъ гъобги гӀажаиблъи гьечӀищха, ну, щакдаризе бейилаха, жалго хун ратиларил, кумек гьабун батилин абун, АхӀмадхан Мехтулинский вачӀана ханлъун тасдикъги гьавун, генераллъиялъул чиналда вугев, АхӀмадхан вукӀана Мехтулайил абулеб бугеб, нуцабазул букӀараб, цинги 13 росуялъул дандеги гьабун гьабураб ханлъи, гъолги бихьиназул рахъалдаса, нуцабазул гӀаркьелалдаса рукӀана. Гьебмехалъ гъов витӀун вачӀанаха 37-абилеб соналъул ахиралда. АхӀмадхан вукӀана, гьесдаго цадахъ прапорщиклъи кьун вугев ХӀажимурадги вукӀана, гьесдаго цадахъ бигавлъиялда вугев цинги гьев Гьимадбегги вукӀана. Гьал лъабацаго байбихьана щулалъизабизе, цинги гӀадлу цӀикӀкӀинабизе. Гьанчи лъабацаго бачунеб бугеб мехалъ, АхӀмадханги цӀакъ кьварарав чи вукӀун вуго. Кодобе щвараб давла бугони, гъобги квер биччарав чиги вукӀун вуго гьев цоги рахъалъ. Нуцабазул чийил абун, жиндирго гӀагарлъиялда вугев чийил абун, Гьимадбегги, гьанчи гьал лъабацаго цебе бачунеб бугеб, цинги ханлъиялъул, цинги хӀалтӀи. Гьеб бакӀалда жанив же кверщеллъиялдаги вукӀара ХӀажимурадги, гъосул рагӀиги, дозги гӀадахъ босизе ккеларищха, цинги лъикӀаб абулеб бугони, авги разилъизе ккеларищ, гьанчи гьеб бакӀалда лъабго чиясда гьоркьо мацӀал гьарун ратаниги, жинцаго жиндирго битӀараб бакӀалда битӀараб бугебги ккун ХӀажимурад чӀун ватиги бегьула. АхӀмадханилги, гъовги генераллъиялдеги вахарав, цинги 10 соналъ Мехтулаялъул ханлъиялдаги вукӀарав, гъовги гӀамал-хасиятги кӀудияв чиги вукӀун ватилар. ПалхӀасил, гьав ХӀажимурадидалги гьазулги гьоркьоб цинги мацӀ гьабураб батаниги, ккараб букӀараб батанигиха, гьазул цоцадаса разилъи хун буго. Гьебмехалъ ав нахъе цуйзе, гӀиллаби ралагьизе АхӀмадханги лъугьун ватила. ГӀилла бокьарав чияс бокьанани батизе кӀолеб жоги гьечӀищха. Гьединлъидал гӀарзаби хъван доре Темирхан-Шурай, цинги Шамилил рахъ кквезе хӀадурулев вугин, цинги дозул, цинги чалма бара, гьанир Хунзахъги доб мехалъги муридазул къукъа букӀиндалха Хунзахъ жаниги, гъозул рахъал кквезе лъугьуни гьедин дунгилан, гьечӀебги тӀаде жуван бугеб гьитӀинабги гӀочӀода чӀван, палхӀасил, аз Темирхан-Шураца бачӀун бугоха буюрухъ, гьедин батани бугеб гьечӀеб цӀехезе, нижедаго бичӀчӀизе, гьев вачун Темирхан-Шурае щвезавилан. Гъоб кодое щвараго, ав кквезеги ккун, хъалаялда жаниги вачун, дозул солдаталги ахӀун, дуба жаницин тӀамичӀогоха, азбаралда бугеб пушкаялда гӀарадайил абилунха, азбаралда бугеб, яни кӀигойищ гӀарада букӀарани, гӀемер гӀарадабиги рукӀунатила. Гьелда вухьун вуго ав, же кӀиго-лъабго сордоялъ гьединго цини гьеб бакӀалда вухьун, цо инжитаб къагӀидаялъ тун, цинги цо гьабичӀого гӀолеб къагӀидаялъ, рекъечӀеб къагӀидаялъ, цинги гьеб ишалъ бокьарав чиясул ццин бахъинарищха, тушманлъиги ккеларищ, гъубаги щиб, гъуба цояца релълъун, цояца гьабун, дагьа цо инжит гьавураб гӀадинаб къагӀида букӀинги рагӀулеб букӀун буго хунзидаридаги, дидаги гьединго рагӀана. Гьабизе бегьулареб къагӀидаялъ, цинги гъодинал иш гьабураб мехалъ хӀасил кинаб ккелеха, тушманлъи ккеларищ? ХӀасил гьанчи гъов кквезеги ккун, кваралги ран, цинги Темирхан Шуре рачине, БуцӀрасан цебе уне Никсияб Сухъмахъ нухаздаса, лъелго, 20-30 гӀанси солдатги, офицерги гьедин унаго, цинги БуцӀрасаги дураги станал щи, гьедин додинаб бакӀал ругелъулха, борхалъалаби ругеб бакӀал, гьанчи борхалъиялда аскӀоса унаго, аб цо къадинахъе баркӀачӀве мех букӀмац бегьулаха, кин букӀараб ватанигиха, гьанчи квералги ккун ине вукӀара ав, цӀан гъол хадуго, вай гъоркье кӀанцӀулеб мехалъ аз кварал риччана тиларищха, жалго хадур рехъерхъун инчӀого, гъубаса гирра щирун, гъояс кӀалахъехун ун, палхӀасил, ал хадур рортун жо гьабураб мехалъ, гьагъа акӀалда кодое щун гьечӀо. Хадур рукӀкӀун батилха, хадур цинги хӀетӀе жоги бекун вукӀара ов, БуцӀраса вихьасдаги вихьун рагӀун гьой хӀапун, палхӀасил, кӀиго версия бугоха, дида лъалеб батла гӀебеде, гьев Сиюхъе ПатагӀалил азбаралъе вачун щвезавун вуго, дова вахчун хадур ЦӀелмасалъул ПатагӀалил букӀара рукъалда жани ва вахчунги вукӀун вуго, гьедин цо ЦӀелмасалъул хурхен гьеб бачӀана, ПатагӀалил ракьалги рукӀана ЦӀелмасалъул, ПатагӀалил минаги букӀана, ПатагӀалил, цинги асда цебе налъабиги рукӀунатила, Сурхайхан чӀвараб мехалъ гъосул биги вац аз босун бугила, гьедин аси, цинги рагӀаби кьун букӀун бугоха, чӀегӀер къо бачӀани кумек гьабил. Гьедин Сиюхъеги вачун, Сиюхъа, цинги хӀетӀеги кутакалда квеш бекун букӀун буго асул кӀичӀвалеб къагӀидаялъ, ракьа хъурараб къагӀидаялъ, илдаса нахъе рекълъун вуго гьев. Гьеб бакӀалда гъов вахчизе хӀаракатги бахъун, доб Сиюхъги дол гьоркьо тарал доб абицун чагӀи гъозда ва вахча-хьван чи щугяниги вугин рагӀун гъоз, ЦӀелмесалъуй ва вахчун гъвасан целъилъараб мехалъ, ав АхӀмадханил абуни, ав щиб жи росулъе щун, БуцӀрай щун, ГьоцӀалъе щун, киса кив вуго, ав валагьулев вуге, цинги асе тамихӀ гьазе лъутунги ана, гьанчи гӀайибги батила, цинги гьале гьесда ракӀалдаги букӀун буго, гьале жу битӀарав вукӀин чӀезавизе. Гьеб мехалъ ас аси квешезил абун, цинги ХӀажимурадил минакарт лажани букӀанщинаб жоги нахъе бахъун буго. Солдаталги ахӀун, биххизабун буго. Гъо биххизабун цӀунизе рачӀара вацгӀалзаби чӀван вуго кӀигоял, цинигӀаллъиялда рукӀаралги, гъолги чӀван вуго, гъозиги цо кӀудияб санагӀат гьечӀеб къагӀида итлъун, кодоб букӀанщинаб жо, гьелеб къоял жани инсул минаги, давлаги, боцӀи-гьанзги, чу ярагъалде гӀунтӀунги кинабго жо нахъе бахъараб мехалъ, хаду жиндирго хӀетӀеги рукӀалитӀ бачӀараб мехалъ, кагъталги хъван, тушман АхӀмадхани данде жиндаго гьабизе кӀолеб жоги гьечӀого, Шамилихъеги ун, дозул кумекалдасаги, долдаса щвараб рухӀалдасаги, щварал муридаздаги хаду гъоси къисас босизе хӀисабалда, Шамилихъеги ун, дозда гъорлъиги ун, цинги къисас босизе хӀаракат бахъизе вукӀана, гьел гьеб гӀиллаялдалъун, гьел гьедин, гьел гьеб тушманлъиялъул гӀиллаялдалъун ва гьединго жиндаго дагьа бичӀчӀи бачӀинги букӀун батила, дагьа жинги пикру хисаги букӀун батила. ПалхӀасил, гьев ана Шамилихъе, дос цинги къвалги бан жаниги виччана, аваразул наиблъунги вачана, цинги гьелдаса хаду 10 соналъ дозда гьоркьоги вукӀана. Хъентмас, кинаб гӀилла букӀара ХӀажимурадил гӀурусазул арсилъуде ине, яги Шамилилги ХӀажимурадилги балъголъи щиб букӀар? Шамилда гъорлъе ккараб мехалъ, аваразул наиблъунги вахъараб мехалъ, цинги гъосул бугел ресалги цӀикӀкӀараб мехалъ, цинги гъосда ракӀалда щиб букӀара, яни дир пикруялда гьедин кколха кӀвар къисас босизе. Гьеб гури гьанчи жани гӀурусазда данде вагъизеги, цинги байтулмалалде бачӀунеб давла цӀикӀкӀинабизеги, цинги имамас витӀараб бакӀалдеги гъос кьураб буюрухъалдасаги таричӀого, цинги гьабизе кколеб гьабизеги жигар бахъун, гьанчи 10 сонгӀан заманаялъ, цинги цӀидасан гьагъаб шаргӀалда рекъон бугеб низамазда рекъон жиндиего магӀишат гьабизеги хӀаракат бахъун, щвараб магӀишаталса гьанчи гъол муридалги цадахъ рачун гьабураб чабхъен бугониги, цоги рагъал ругониги, гъоздаса щвараб босараб асул, цинги жиндирго бо букӀиндалха, боялъул, цинги щуго бутӀаги гьун цо бутӀа байтулмалда кьезе кколеб букӀун буха, кьолеги букӀун буго ас таричӀого. Вот, хутӀараб асиги аскарчагӀазе кьезе кьолеб бутӀа гъозиеги, гьединаб къагӀида букӀун буха доб мехалъ битлъун араб. Вот, гьединлъидал доб байбихьи цо рекъечӀеб къагӀидаялъ бербалагьи Шамилги ХӀажимурадги ккезе, цинги доре Веденовалда ва Чачаналъ доба тахшарги гьабун дов вуги заманалъ, цинги гьани наибзабаца кинабго гьабиз кколеб, асул буюрухъалги тӀуран, гьабиз кколеб боялги рачун, рагъде ине кканиги, чабхъеналде ине кканиги, щиб гьабиз кканиги, гьедин ине букӀаго, цо-цо хабар кколеб букӀун батилха, цинги гьанчи имам Шамил, мун хванани, чӀванани, цоги чи вукӀине ккела, цинги вихьизавиз ккела, Аллагьас щиб хъван бугеаниги лъаларо, гьедин додина харбал рукӀун ратилаха. Гьединаб бакӀалда гьоркьоб рагӀи абичӀого чӀезе кӀолев чи ХӀажимурадги винчӀелъулха, гъов цӀакъ бадиб рагӀи абулев, цинги хӀинкъи гьечӀев, гьединав чи вукӀин лъалеб жоги гьечӀищха. Гьеб мехалъ асги бичӀчӀизабун батилаха, васасухъе кьезе бегьилин абун цо-цояца хӀелулезги букӀунлъулха, дурго бищун кӀудияв вас тезе ккелин, гьанчиго вихьизавунлъи гурищил абун, ханзабазул гӀадин, инсудаса васасде кьолеб гӀадинаб къагӀида букӀине кколебищил абураб загьир гьабун батилаха эс. Инсги бажари бугев, инги лъикӀаб рагъухъанлъиялъул, инги ресал рихьизавурал, гьединал вукӀине ккелародал абураб пикру загьир гьабун батила. БукӀанилаги абулеб рагӀун букӀана, гъодинаб жоги хъатӀичӀого букӀине Шамилида, цинги асул бугеб, цинги къадру-къиматги бихьулеб буги гъосда, асул бергьенлъабиги рихьулел руги, жиндирго цо багъа-бачариялда жуго цеве вахъараб мехалъ добаги цо гӀемераб данде кке, битӀ ккечӀолъиялги ккун, гьединаб бакӀалда гьоркьоб досул ботӀролъеги пикраби рачӀун ратила, мацӀихъаналги гӀемерлъун ратила, цо асул тӀагго цо рагӀиги, асул къуватги, цӀар борхиги, рекӀегӀулеги букӀун батиларо гьесда. Ахирисеб ккараб цинги дагьа-дагьккун гъолде бачӀунеб бугеб мехалъ, Табасараналдасаги, цинги даргиязул Кайтагил абулеб мохалдасагиха, Къаракайтагил абунигиха. Гъоб рахъалдасаги гӀурусазул дагьа зулму гъуба цӀикӀкӀараб мехалъ, нире кагътал рачӀине лъугьун ругоха Шамилихъеги, имам Шамилихъеги, гьале ниж хӀадурун ругин, нижеда цевехъаби ритӀин, бо битӀин, цинги гӀурусазда данде рагъизе гьадин-додин, цо гьединал къагӀида бачӀараб мехалъ, гьанчи 1840-абилеб соналъ ХӀажимурад анаха Шамилихъе, гьаду гьеб букӀана уже 51-абилеб сон, 1851-абилеб сон. Доб мехалъ лъикӀго имаматалъул къуват бугеб заманги букӀана доб, но уже дагьа-дагьккун цо дагьа къадарлъулеб заманги букӀун батила. Гьанчи 51-абилеб соналдаса, гьале 8 сон букӀанаха Шамил асирлъиялде ккезе хутӀараб, цинги гьеб бакӀалда къадаралда вугеб мехалъ, гьеб заманалъха, 1851-абилеб соналъ, пикру гьабун бугоха Табасараналдеги, Каракайтагалдеги бо битӀизе, гъолги данде гьарун, гъоб бакӀалда щулалъиги гьабун, Табасараналда, гъобаго цо хъала гӀадаб жоги гӀуцӀун сверухъ, цинги имаматалда гъорлъе гъол рачине, ракьалги кквезе, гъол зарун гӀурусазде кьабгӀи щвезабизе, цинги Дербенталда аскӀоса гӀебеде бугеб Табасарангиха, гьа тӀадегӀан бугеб Каракайтагги. Гьанчи гьеб захӀматаб, гьеб суал букӀинги бичӀчӀулеб букӀун батила. ПайхӀасил, 3000 гӀанаса чиясул бо гӀуцӀизе хӀукму гьабун бугоха имам Шамилица, чӀохъехъуги рачӀун, дураса цинги наибалги ахӀун, щив витӀиле, кин витӀиле, гъоб захӀматаб суал букӀинги бичӀчӀун, ХӀажимурадги вуцӀцӀун чӀун вукӀунтил дир пикруялда, уста лъалеб букӀиндалха, хӀалуцараб мохъ букӀин, аскаралги гӀемерал, Дербентал щвезегӀанги аханта гьанчи гӀемераб ракьалги, гӀемерал цӀиги гъол аскарал ругеб бакӀалда щулалъабиги сверун жо гьабун, хадув гъолъул ккол жо бичӀчӀун, гьебмехалъ СалтӀаса вукӀунха наиб ГӀумарил абун, наиб ГӀумар. Ав цо дагь хабар бицине бокьулев, жиндирго гӀамал борхизабулев чийищ вукӀара, цинги цо рагъухъан хӀисабалда гӀемер махщел гьечӀев чийищ вукӀара, кив вукӀара ватаниги, авги разилъун, гьанчи 1500 чи ахиралда, гьанчи 1500 чи кӀудияб аскарги бачун, гьанчи Табасараналдаги, Каракайтагалдаги гъурал ругеб бакӀалда щулалъиги гьабун, гъомухъ кквезе хӀисабалдаха, хадув гъосул аскаралда жанир рачӀаралги цӀикӀкӀинабун, кӀудияб боги гьабун, гьеб масъалаги цебе лъун, араб бо, ЧӀохъмухъалда, ГӀандаллъиялда дуваса гӀевде вукӀун вуха доб заманалъ Шамилги. Гьебмехалъ унаго, добмехалъ гӀурусазулги рукӀиндалха киб бакӀал щиб бугеани бицине тарал чагӀи, ал Кайтагалде ине рукӀинги, ал Табасараналде ине рукӀинги, доздаги лъан, цинги гъва нухалги къан, ва ал рачӀине цинги гъоркьчӀилалги гьарун рукӀаго, къаси мехалъ пуланаб бакӀалде, бащданухъцине лъугӀилалде, цинги бакӀалда гъоркьчӀилги гьабун, рагъги ккун, цинги нухги лъаларе, цинги рукӀараб заманги гъоркьчӀел гьабуризе бигьалъулелъулха ал гъуризеги, гъоб бакӀалда ккараб рагъулъ, цинги рихха-хочун, палхӀасил, чӀваралги абрахъалса цӀикӀкӀун, лъутарал, тӀагӀарал, цинги гьагъаб бакӀалъа, палхӀасил ас хӀукму абун буха тӀадруссине. Бащданухъаса тӀадруссине, бащда боги цинги доре ани ун, цинги гьезда гьоркьоса бащдалцине хутӀичӀ гӀадинаб къагӀидалъ вачӀун вугоха тӀадвуссун. Гьебмехалъ имам Шамилиеги рес щун буха, асде цинги багьана букӀиндалха, бажаричӀин, гьадин, додин, цинги лъутун, хӀинкъун, гьедин палхӀасил нахъе вахъун вуна наиблъиялдасаги, цинги асул рахъ ккуралги рукӀун ратила, гьадин ккун бугила, дун ккун бугин, цогиязулги щиб букӀинани лъалароанил абун букӀун батилха. ПалхӀасил, амма гъоб суал цебе бачинчӀого теларинан лъугьун вуго имам Шамил. ЦӀидасан боги битӀун, гьанчи гъолъул гъоб захӀмалъиги бичӀчӀулеб букӀун батилаха. ВитӀарав чи я вачӀина нахъе, я вачӀинаро, гьале цо бащданухъдецин инчӀого цоял вачӀун вугелъул тӀадвуссун. Гьебмехалъ ХӀажимурадиде тӀадкъазе пикру гьабун бугоха. Вот, ХӀажимурадидаги бичӀчӀуларого букӀун батилароха, палхӀасил асдаги ккун букӀун батила, дунго цевеса тӀагӀинавизе витӀулегӀаги ватичӀониха, гьанчи витӀулев вугони инарил абизеги рес щоларого, асги разилъи абун бугоха инил абун. Гьанчи асухъе цинги гьоркьоса рищизе боялъул, цинги наибзабиги цадахъ ругелги рищизе ресги кьун буго. ПалхӀасил цо бакӀалда 500-ил хъван буго, цо бакӀалда 700 чи чотӀа рекӀаралха, лъелал гури, чотӀа рекӀарал, 700, гъолцоялги чотӀа рекӀарал рукӀун вуха. Элги кьун, цебе масъалаги лъун, цинги щулалъиги гьабун, сангаралги ран, аскӀор рачӀаралги щула гьабун, в общем, гьагъаб имаматалда гъорлъе гьагъаб ракь босизе цӀакъ захӀмат гьабун цини, пикру гьабураб мехалъ бажаруларе гӀадаб ишги тӀадкъан, къватӀив вахъинавун вуго ХӀажимурад. Имамасда дандги бачӀого, бугеб нухдасан, бихьизабураб нухдасанги инчӀого, цо рахъалъа бичӀчӀулеб букӀун батиларищха, гъодинго гъоркьчӀилалги гьарун, цинги азда гьоркьоса гьаниб бугеб гьечӀеб жо бицун чагӀиги гӀурусазул гӀемерлъун вукӀун, ав цинги сверун вуха батӀияб нухалъ лъарагӀлъиялдехун, лъарагӀлъиялда жиндирго букӀараб, цинги ракӀалда цебего букӀараб суал цадахъго гьабизе Буйнакил абураб, цинги Улуби аул батила гьанчи доб лъарагӀлъиялда бугеб, Шамхаласул вацасул Шихвалил абураб гъосул, Нохбикал вацалищ гьав вукӀаран, гъозеги къисас босизе букӀине, гьагъаса кодоб бугеб жо бахъизе, гьагъаб чабхъенлъиги гьабун, хадуб гъувасан Табасаралде ине пикруялде арав. Гъве щвезегӀан нухдасан кӀун буха асда данде чи чӀвачӀого, гъве щвезе. Хъвараб бакӀалдаги руха, 50 чиги вачун росулъе лъугьун вуго, ракӀалдаго гьечӀогоха гӀурусазда гъорлъ руге, цинги тӀаде чиго кӀанцӀичӀо рахӀаталда руге лъарагӀазул росу. Гьебмехалъ гъоз данде чӀей гьабизе, хӀаракат бахъараб мехалъ, хутӀаралги рачун, киналго жаниги лъугьун, Шихвалил абурав чиги чӀван, цинги гъосул рокъор хъизан-лъималги кодоре асирлъиялде рачун, букӀарабщинаб ва батанщинаб давлаги босун, гъосул чӀужу-лъималги чу ватӀе рахинарун, гьазул хадуб цӀали чувалги рукӀун рукӀун уха, щиб кканиги, чу чӀваниги, жо гьабуниги, чӀобого вешуялха. Гьанчи гьеб мехалъ ун вуго ав Табасараналде. Гьанчи гъовеги щун, Табасараналдеги щун, гъурацинги албегзабазул чагӀиги жоги рихха-хочун, лъутун, данде рахъабизецин, цинги гъол табасараназул къадиялил абулел чагӀазул тухумалъул чагӀиха, Дербенталдехун лъутун, гъозда хадуги инчӀого, палхӀасил, азда азул аскаралда жанире муридзаби рачӀине лъугьун вуха. 3000 гӀансе аскар гӀун буго асул гьагъа бакӀалда. Цо росулъ ун, цо росулъ ун, бищунго щула гьабизе бегьулеб щула гьабун, цинги сверун къан, цинги цояб мухъалда рилълъун. В общем, палхӀасил гъос байбихьанаха цебе лъураб масъала тӀубазе. Гьеб мехалъ гӀурусазул аскаралги цинги ракӀаризе лъугьараха, ал сверунги ккун, цинги азул гӀемер чи гьечӀолъиги бихьун, кӀварабги гьабун, бажарарабги гьабун, гъура рагъалги цинги кӀвараб къагӀидаялъ цоялъулъа бергьун, цоялъулъа нахъе къазе ккун, моцӀгӀан заман, моцӀгӀан заман, цин 20-22 гӀансе къоялда жани, гьагъабалда кӀварабги гьабун, хаду цо росу бухӀун, цогиял цинги тамихӀ гьабун, гъодинаб къагӀидалъ михир гъозда бачин лъугьараб мехалъ, гъолги хӀинкъун нахъе къан, ахирги жиндирго гьаниса рачӀарал чагӀи гурони, жани чиги хутӀичӀого, гьебго цо 500 гӀансе чи хутӀун вукӀантила гъвал, 200 гӀансе чи къадаралде щун вукӀун ватила гъоб рагъазда гьоркьо. Гьеб мехалъ ас пикру гьабун муха, тӀокӀани чӀун, бажарулеб кӀолеб гьечӀолъиги бихьун, нахъвуссине. Нахъвуссунеб мехалъ азие нухал къазе хӀаракаталги рахъун, гъубаги рагъалги ккун вуго, палхӀасил 200 гӀансе чиги къадаралде щун вуго. Цинги 300 гӀанасев чи палхӀасил ахиралда тӀадруссун рорчӀун вуго. А тӀадруссараб мехалъ, расул мехалъ, имам Шамил я данде вачӀун гьечӀо, я цинги рокьукълъи бихьизабун буго, лъутун вугин гьаб думил. ПалхӀасил цо бакӀалда хъван бугоха, ЧӀохъ мухъалдехун, цинги ав вачӀараб мехалъ, гьасда бадичӀваял гьарун ругила Шамилица, гьале лъутун вачӀанил мун, цинги гъолтӀа рагъухъабатӀа гӀайщин цевехъан хӀинкъучи вугин мехалъ, гьедин-додин жалги абунраб мехалъ, авги абун бугоха, 8000 гӀансе чиги вачун, мунго гьани гьитӀинаб, 10 нухалъ гьитӀинаб гӀурусазул цинги гарнизоналде тӀадеги ккун, цинги гӀарада жо кьвагьараб мехалъ, рихха-хочун боги ун, гьеб бакӀалда гьагъал мерхьиницин кӀвечӀи дуца абизе бегьилищин, дида гьеб бакӀалда чияр ракьалда, цинги 20, 25 къоялъ рагъалги гьарулаго, кӀвараб къагӀидалъ бажарарабги гьабун тӀадвуссара, чи дунищ вуге, мунищ вугил абур гӀадин, цо гьединаб кӀалъай ккараб мехалъ, цӀакъго ццин бахъиялъ, гъоб бакӀалда щибго жоги абичӀого данде, цинги, амма дуца бицунеб рагӀи, абураб рагӀи цӀакъ бихьинаб абуниха, амма гьеб рагӀабазул цинги ахират кинаб букӀун, яни гьелъ ботӀролъи босичӀин дуцайил абур гӀадинабги бичӀчӀизабун. ПалхӀасил, Веденовалде Чачаналъе довги тӀадвуссара, доваса ритӀун рачӀарас чагӀи, цинги 50 гӀанс чийищ вачӀарани, Шамилица абунин, цинги гьеб Буйнакалдаса босараб давлаги кинабго, дур 10 соналда жани, цинги нижеда цадахъ имаматалда гъорлъ вугеб заманалъ гьабураб магӀишатги кинабго байтулмалде щвезабина. Гьеб мехалъ ас абун бугоха, щуго бутӀа шаргӀалда рекъон, низамалда рекъон кьезе кколебги кьела, гьанчи гӀарац, месед, цинги 4000 бихьизабун бугоха, багьа бугеб 4000 гӀурусазул, цинги гӀарацалда рекъон гьебги кьун буго. 1000 гъурущ гӀарцудалъунги кьун буго, хадуб сайгъаталде кьолеб гӀадатги букӀун буго наибзабазул, жиндиего Шамилие сайгъаталъеги кьун, гьалдухъа рагӀун руго, 10 соналъ дица гьабураб магӀишат хӀалалаб бацӀцӀадаб дир бугин, дица эб кьезеги кколарин, кьезеги кьеларин, эб цинги гьагъалдаса байбихьун буго. Хадуб аскӀварал жиндаго аскӀоре Хундрил тӀалъиялда ругел росабиги ракӀарун, 500 гӀанси чиги данде гьабун, асие тамихӀ гьабизе бахъараб аскаралъе дандечӀей гьабизе, цинги хӀаракат бахъизе автлуин доздаги рагӀун, палхӀасил, БатӀлаичӀей жиндирго бугеб магӀишатги босун, БатӀлаичӀдерица гьоркьойги виччан, дубакӀал жани щулалъиги гьабун чӀара, ТӀанусейги рачӀун, ТӀанусиса гьалагӀарталдехун бугеб цо гохӀтӀаги чӀун, дубакӀалда маслихӀатчаби гъорлъ лъугьара, цоцалъ рагъун кӀудияб хӀалуцин ккечӀого букӀине, гьебмехалъ рекъел гьабизе маслихӀатчабиги гъорлъ лъун, ТӀануси гьал, БатӀлаичӀи гьал, палхӀасил, ав гьеб, значит, къватӀир рахъин боги бачун вахъиналде, асдаса наиблъи нахъе бахъана Шамилица. Гьав наиблъун вукӀана аваразул, гьанчи наиблъунги гьечӀо, гьесул бакӀалда Сурхай ханил вас ПатагӀали, асул муридлъунги вукӀара, хадув динги Шамил имаматалда гъорлъги вугев, ПатагӀали Сурхай ханил вас лъуна асул бакӀалда. Байбихьара ас кинги гъов чӀвазе къотӀиги загьир гьабун, автоларелъиги бичӀчӀун, гьанчи гьебмехалъ ХӀажимурад пикру бачӀун бугоха, жо чӀаго Шамилица толаро, дица кӀвараб къагӀидаялъ пикру гьабизе ккола, асухъа кинабго давла нахъ бахъизе лъугьараб мехалъ, Гехил абураб росулъа йикӀана асул кӀиабилеб чӀужу, тӀоцебесеб йикӀана Дарижа, кӀиабилеб чӀужу йикӀана, цинги кӀиабилеб чӀужу йикӀана, цинги Чачанай, гъолъул гӀагарлъиги жоги бугеб росулъе, Гехи, цинги ас гӀорцӀатӀа хӀамутӀа къараб къай битӀараб мехалъ, гъобги рагӀун лъан, Шамилица нахъе бахъун буго нухдасаго. Вот, гьебмехалъ бичӀчӀара асда хадусеб гали кинаб букӀинеани, асда цадахъ рукӀара ункъго асул муридги, цинги рачун, Чачаналъехун ине вукӀара ав, сверизе ккара дубаса вахча-хьван, дурас зангаралги къан ав вачӀунев вугонани, цинги гъо кквезе чагӀиги тӀамун, палхӀасил, асда рагӀунги лъанги бугоха толарелъи, гьебмехалъ арав гӀурусазул мохъалде ва Воронцовасул вас вукӀана офицерлъиялда вугев, гъос цинги гьоболлъи хӀисабалда жаниги вачун, вохха-хинлъун, гьадинаб кӀудияв рагъухъанги щун, цинги гъосдасан пайда босизе хӀаракат бахъизе букӀинги бичӀчӀун, гьанже гӀурусаца цинги жигар бахъана аси лъикӀаб дандчӀвайги гьабизе, асул кумекалдалъун цинги имаматалдеги, имам Шамилги, боязулги, муридазулги данде кӀвараб, гьабулеб цӀикӀкӀинабизе хӀаракат бахъизе. ГӀурусазда гьоркьос лъутун вачӀин щи гӀилла вукӀар ХӀажимуради? Гьанчи хӀакъ лъалеб жо буго, ХӀажимурад гӀурусазухъе вачӀараб мехалъ, Грозныйил абураб, цинги бакӀалда бугеб, цинги щулалъиялда жанив вукӀана гъов. ХӀажимурадица цебе лъун букӀанаха цо суал, бищун аслияб. Гъос абулеб букӀана: «Дир хъизанги лъималги хутӀана Шамилил кверщеллъиялда, гьел гвандине ратулелъиги лъалеб букӀана гъосда, гьел хисизе, гьезухъ ричун росизе, гъудин къагӀида букӀиндалха, хӀаракат бахъизе кумек гьабеян, гьел кодоре щвараб мехалъ, жинца кумек гьабилин нужее, нужее бокьараб, нижеца кумек щвезе ккелинан ккаралъе, жинца жигар бахъилин, амма дица гьабсагӀат Шамилида имаматал данде зарал гьабизе гали бахъанани, дир хъизан тӀагӀинабулин рес. Гьединлъидал дида кӀоларин, хъизан гьанибехун щвечӀого, нужее щибго кумек гьабизе, гьединлъидал кумек гьабизе бокьун батанани, дир хъизан хвасар гьабейин». Гьанчи асги моцӀун, кӀиго ун, доре рачун, гьанир рачун, цинги цо бакӀалде витӀун, цогиялде витӀун, цӀидасан Грозныялде вачӀун, гьагъаб ункъо-щуго моцӀалъ, гьебгуния заманалъ жани, гьанчи асирлъиялда ккараб, муридзабазул чагӀи данде гьарун хисизе рукӀине. Ас жиндирго гӀарацги кьун буго, тӀаде кьезе гъозги тӀалаб гьабулеб букӀун буго. Дугьасудал рикъизе, хӀаракат бахъизеги чагӀи ритӀун, гъозухъаги бажаричӀого. ПалхӀасил, ХӀажимурадида бичӀчӀун бугоха. Кумек щолел. Гьаб суал тӀубазе жиндихъагоги бажарулеб гьечӀо гӀурусад гьоркьов вукӀаго, гьаб хъизан хвасар гьабизе, дол нахъе рачине. ГӀурусазулги бажари гӀолеб гьечӀо, цинги гьабилеб жо хун, цинги щиб гьабилан лъаларого мехалъ, тӀаде жоялъ цо хасайил абурав пуланав чияс гӀурусаздаги гьоркьоги дуа, цинги Шамил, цинги боязда гьоркьоги рагӀи битӀарав чи вукӀун вуха гъоб, дубаги гьаниги бугеб ахӀвал-хӀал лъале, гӀурусазда бицине вачӀун, гьаниб бугеб дуа бицун гьоркьохълъи гьабулев чи вукӀун ватила гьев. Шамилица ургъунго витӀун вугин эв ХӀажимурад, нужеца боялги кьун рахабизейилан, гъолги гъоркьчӀиялде рачун, кӀудияб зарал гьабизейил абураб мацӀ, доба гьедин абулугилан щвезабура Тифлисалде, гъол сантӀаризе лъугьара, гьединги батизе бегьула, божилъи хвара. Я туснахъалда жани тӀамун вукӀинчӀого, я ярагъ нахъе босун вукӀинчӀого, цинги цин дуе вачун, ани вачун, доб мехалъ жеги цинги щиб гьабилани, щиб бажарилани лъаларого, хӀасилги кколарого, хадуб сантӀари бачӀараб мехалъ, цо дагьа ав цӀуни цӀикӀкӀизеги гьабун, Нухайл абулеб, Шекиилги абулан хъулда, Нухайл абулеб кӀудияб, цинги кӀудияб, Азербайджаналдехун бугеб, Гъумухъалдехун, цинги гъовеги витӀун, цинги гъуси гъов цӀунизе чагӀиги ритӀун, цинги цо букӀунарищха гӀурусаца абулха домашний арестил абун, жани тӀамунги гуриха, ну къватӀи жани вахъинеги виччалев вуги, амма цадахъ чи гьечӀогоги виччаларуго, гъоб Нухайл абулеб бакӀалдаса цинги как жо базе ав цо борхалъи бугеб бакӀалде вахун, тирис веризе цадахъго риччан гьедин вукӀаго, бачӀун батилаха сухъе ботӀролъе пикру, гӀурусазухъа кумекги щолеб гьечӀо, хъизанги жани гвандине бугеб, дов бакӀалда вас гьав вукӀинги лъан вуго, гьесда цӀар ХӀажимурад лъун вукӀинги рагӀун батила. Цинги гьединанан ахирги гъов, цинги жиндирго ботӀролъе бачӀараб пикру тӀубачӀого толев чи гъов вукӀинчӀелъулха, цадахъ ругел ункъо муридасдаги, гьездаги цӀаралги лъалел руго, цо чачанабги лъабго магӀарулалги, гъоздаги цини лъалеб букӀун батила, лъалеб букӀун бугатизги бегьулеб нилъеда хӀакъго лъаларо. ВалхӀасил, гьанчисаги тирис веризе рахъараб мехалъ, ас таманчаги речӀчӀун чӀван вуго, цинги азда цадахъ вукӀарав, гъов цо вацаги речӀчӀун цогиявги чӀван, цинги гьагъа бакӀалда чодаса гъолги гъвегъинарун, валхӀасил, аллъун ун вуго, цинги магӀарухъехун. Гьанчо магӀарухъ унеб мехалъ нухалги лъалеб гьечӀонани, гъоб бакӀалъ гӀеде, цинги нуха кӀудияб росуги бугонани, гъура гъозул рекьараб магӀарухъ бекьулеб жо гурелъулха, гъо пиринчӀ бекьулеб, жани лъинги тӀунлъилаха бекьулеб, хьуцӀ гӀадаб бакӀалъ лъугьинал. Гьанчи палхӀасил, нахъисе къоялдехун ал гьел пиринчӀ бекьараб хурзабахъе ккун, дура чувал къан жо гьабун, палхӀасил бакъан рос сордо базе ккун буго гъоба гӀемер рикӀкӀад ине щвечӀого. Азда ракӀалда букӀара рогьинегӀан, чанго халатаб нухги тун рорчӀилил абун. Жиндирго хъизан хвасар гьабизе пикруялда, гьабиз жо тӀагӀиналъ, чара хвеялъ гьабураб гали буго дир пикруялда гъоб. Эмехалъ гъубаса хурзабахъа тӀадвуссун вачӀунев цо ветларухъанасда гьикъун муха хадуб ахӀи бан рачӀине руги, азул динги милицияйила, азул солдаталила, цо чанго чиги вакӀарун. Чияс абун буха, чотӀа уни, чуязул чагӀи рихьарайщин, гьадайхун, дойхун, муха гьадайхун рихьанил жинда эл ине, ункъо-щуго чи, чодухъ, анил гьада мухъалдилун. Эмехалъ аргъул мекъ гъол мухъалде, палхӀасил радакь ал цинги сверун кквезеги щун вуха, гъубакӀалда рагъги бан буго, цинги гъосги я квертӀи унечӀо, кӀварав чи ас чӀван, дозда речӀчӀун, чанго гула щун, палхӀасил, кӀиго мурид гъубалда хун вуго, гьунахъе Илдарги цогиявги. цинги кӀигоял лъукъа рукъун чӀаго хутӀун вуго, ахиралда авги цинги тӀаде кӀанцӀун чӀван, гьеб бакӀалда гьеле лъабгоял къадаралде щун вуго, гьеб бакӀалдаго кӀигоял лъукъун рукӀарал чӀаго хутӀун вуго, хадув гъолги зулги бутӀрул къотӀи лъалеб жо буго. Гьединлъидал гъосул Аллагьас хъвараб гурони лъугьунарелъулха, гъосда гьеб бичӀчӀун, Аллагьасул хъварабил абилха, гьеб бакӀалда къадаралдаги щун, гьеб къварилъиялдаги ккун, гьеб бакӀалда 36 сон бара, нилъер кутакаб цӀар рагӀарав рагъухъан, цинги гьеб бакӀалда ахирисеб къоги тӀаде щун, къадаралдаги щун, гьеб бакӀалда ракьулъ лъугьуна. Хъван, нилъее лъала гьесул бетӀер гӀурусаца рагъул трофейлъун босун ана, гьев чӀваралъе нугӀлъи гьабизе вукӀинеги. ГьабсагӀат гьеб буго Петербургалда антропологиялъул музеялда, 99-абилеб номералда гъоркь цӀунун. Гьеб бетӀер тӀад буссинабизе нилъер районалъ букӀа, Дагъистаналъ букӀа, щив вукӀани, чӀаголъияларищ гьелъие? Гьанже гьебги цӀакъ лъалеб, хӀасил ккезабизе захӀматаб суал букӀин нилъедацин лъала. ХӀакъго лъалеб жо бугоха, гьел щуазулго ХӀажимурадилги, цадахъ рукӀар ункъавго муридасулги, гьанже бал Гамзалоил авра Чачановгиха, ХӀанапиил авра МагӀарулавгиха, цинги Хан МухӀаммадил авра МагӀарулги Хунзахъа рукӀунатилал, Илдарги гьевги Хунзахъелаха, лъабго МагӀарулги цо Чачановги. Гьанже гъози тамихӀ гьабизе, гъоздасан кӀвараб жо лъазабизе хӀаракат бахъун батила, палхӀасил щуго бетӀер цин нухаялде умуха, Шекей нуха, бакӀалде, гъубаса цинги спирталъул цинги лъелъги лъунил абилинха, спирталда гъортги лъун, аб ХӀажимурадил бетӀер нухаялдаса Тифлисалдаги битӀун буго. Тифлисалдаса цинги гъуба бихьизе цебе лъун букӀарайищ, букӀинчӀищ, кин батанигиха. Гьелдаса хадув гьеб битӀун буго Петербургалде. Петербургалда цинги военная академия абураб цинги бакӀалде щун буго гьебцин, военная медицинская академия абураб бакӀалде. Музей гурелъулха гъоб, гъоб буго цинги гъодинаб жоялъул, цинги тӀад хӀалтӀи гьабун, борцун, цинги хъван, цо кӀунарищха гьадин-додин, гьединаб кӀвараб-лъарабги гьабун, гьагъа бакӀал жаниб букӀара лъикӀго замана, лъебго спиртал гъорлъги лъун гьеб бетӀер. Гьанже хаду, заман арабго, лъикӀго заман арабго, Петербургалдаго бугеб музей антропологиял абураб, цинги кунсткамераги бугеб, цинги гьединго 20 000 гӀанасеб бакӀарарал гӀадамазул гвангвараби, бутӀрул 20 000 гӀанасеб бугеб бакӀалде гъорлъе абги лъура. Вот, гъулда тӀад хӀалтӀиги гьабун батилаха, цинги художникас гъусул гьагъаб гвангвараялда рекъон гъусул суратги гьадинаб букӀана, магӀазукъали гьадин букӀана, цинги хвенех гьадин бу, рекъарищезеган бахъараб суратги буго. Гьанчи гъолъул гьабиз кколе анализалги гьарун, гьадин-додин, палхӀасил, кинабго жо лъугӀараб мехалъ, цинги тӀад номералги хъван, аб музеялъул экспонат хӀисабалда, цинги музеялъул фондазда, постоянные фонды ил абулха гъолда, гъолда гъорлъиги рачун, гьагъаб 20 000 гӀанасеб гвангваразда гьоркьоб, цинги музеялъул кверщелъиялда гьоркьобе бачана гъоб. Гьанчи гьелдаса хадув чанго нухалъ жамагӀаталъги, росдал жамагӀаталъги, гӀагарлъиялъги, цинги хӀакимлъиялда ругел, Дагъистаналда ругел, цинги хӀакимзабаздаги батӀи-батӀияб заманаялъ цебе суалги лъун, гьарабиги кьун, байбихьана тӀад нахъе тӀала гьабизе, гьебмехалъ лъалеб букӀана Закаталалда, Закатал гургъуб, цинги Азербайджаналъул Нухайл абул, Нухинский округил абуниги ханч, гьагъа бакӀалда бугеб, гьезда гьоркьобе унел росдал рохьобехун букӀараб цебесеб чӀунтизе тараб, цинги хабзалалъ гьал рукъун рукӀин. Гьанчи палхӀасил, гьагъал гьагъа бакӀалда рукъун рукӀин лъараб мехалъ, бищун кӀудияв васас гулла гъовеги ун, цӀех-рехги гьабун, киб бакӀалда вукъунги, палхӀасил гӀагар-шагар лъазеги гьабун, заниги чӀвараб, гьагъа мехалда жани гъуба ХӀажимурадил хобил абураб, заниги чӀвараб, цинги Закатал Билаканалдаса нилъерго магӀарулазул чагӀиги зияраталъ хьвадулеб, цинги ХӀажимурадил хобил абураб бакӀ букӀана. Цогиязул, аскӀо чӀвараб ункъоязул, щибго заниги гьечӀеб, аскӀого рукӀинги бичӀчӀулеб букӀун батиларищха, гъозги абун батиларищха, аскӀогойил абун. Гъо мехалъ бутӀрулги гьечӀел, аладин сокӀиниги сокӀун, цо гандаги бахъун тӀаде ракьги щван, лахӀто жогицин гьабун батун гьечӀоха, археолог вукӀана Азербайжаналъул, Гусейновилаги абун, Мехмед Гусейнов, гъос цинги гъоб балагьизе хӀаракат бахъун, гъоб хоб бугеб бакӀ бухъизе лъугьараб мехалъ, заниги букӀараб хобги бугеб мехалъ, битӀун гъолда гъоркь батун гьечӀо щибго жо, хаду цо дагьа цо цуамухъалдехунги къан бухъизе лъугьараб мехалъ, тӀаде ккун руго хал, бетӀерги гьечӀеб, рукьи ратун руго пуланав час. Гьеб мехалъ асаб гьале ХӀажимурадил хоб батана, гьасул рукьиги ратана, сураталги рахъун, рорцалабиги гьарун, бетӀер гьечӀолъиги бихьун, цинги тӀокӀа хаду аскӀор ругелги ралагьизе рухъичӀого, цӀидасан ракьги тӀаде хъван, букӀарабго заниги чӀван, гьеб мехалъ лъазабун аз ХӀажимурадил хоб батани. ХӀажимурадил хоб батун бугеб мехалъ, ХӀажимурадил хобал жани гвангвара бетӀер гьечӀолъиги лъалеб букӀаго, гъов нахъе тӀалаб гьабизе, хӀаракатал рахъизе гӀемер лъугьан. Ахирисеб бищун кӀудияб хӀаракатлъи бахъун букӀана, гьанчи гъоб жавабал кина рачӀунел рукӀараниги бицине ккела. Гьанчи дураса жаваб бачӀунеб бугеб гьадинаб. Медицинский академиялъ абула, нижехъ гьеб гьечӀо, гьеб буго музей антропологиялда. Гъоба букӀин чӀезабулев буго, нижее къваригӀараб жо эбги гуро, гъолъул гьабизе кколищина анализалги, гьабизе кколищина рорценалги, кинабго жоги гьабун буго, нижеца, нижер инкар гьечӀо нахъе кьезе. Амма нижер ихтиярги гьечӀо гьеб кьезе, нижеда бараб гуро, Министерство культуры Российской Федерации гъоз изну кьунани кьела. Гьанчи гъоздехун хъвара кагътал правительствоялъги, цинги доб, цинги дедушкайил абулин хадуда, цинги МухӀаммадов вугеб мехалъги хӀакимлъиялда, гъозе жаваб бачӀун бугоха, Министерство культуралъ нижер кверщеллъиялдаги эб гьечӀо, гьеб музеялдаги буго, музеялда фондазда бугеб, постоянный фондил абулеб бакӀалда, кунсткамералда ругел, гьагъал нахъе кьезе кканани закон хисизе ккола. Законалда бихьизабун буго гъол гьагъа бакӀалда жани гьоркьор лъураго, тӀокӀа нахъе роси гъозул киданиги букӀунарел. Гьанчи законги хъван, цинги гьединана гъобги хисизабун, в виде исключения гьадинаб кьезе бегьулел абураб гӀаги, цо оговоркаги гьабун, законал тӀаде жубайги гьабун, гьеб мехалъ кьелил абу, гурони кӀоларил абу. Гьанчи палхӀасил политикаялъул къагӀидаялъги бицинин. Цинги Путинил заманалъгиха, Путин тӀаде вачӀарал Ельцинил заманалъго байбихьун бугелъул. Хаду палхӀасил бачӀун бугоха дубаса депутатаз хъван, гӀемераб чӀалгӀун гъоб цого жо бицуни, кьелин нахъе, цинги эб букъизе букӀине нужерго гьабизе кколебги ургъин абун, цинги гъов заманалъ кверщеллъиялда вугев хӀакимчи гьевго дедушка вукӀанаха, гъос цинги комиссияги гӀуцӀун, гьанчи гъо комиссиял жани ХӀажимурадил гӀагарлъиялда вугев чиги жани вачун, министр культурыги, хъутӀаралги, жамагӀат чагӀиги, кинабго жоги гьабураб комиссияги, депутаталги, кинищалги, гьагъаб комиссиялъ цинги ресалги ралагьун, гьагъаб кинабго иш тӀубазе. Гьагъабги хӀадурун букӀаго, цинги хис-васалги ккун, кьура рагӀиги кквечӀого, палхӀасил гьеб мехалъги нахъе щвечӀо. Гъобго комиссияги кагътида буго, гвангвараги нахъе щун гьечӀо, цинги гъобго законалде килщалги ритӀулел руго, гьале жакъа къоялда жанигиха кигӀан тӀалаб гьабуниги, щив цеве вахъаниги, закон хисичӀого бажаруларил абун чӀун вуго, закон хисизе депутатаз гъоб суалги цебе босулеб гьечӀо. Рукьби Хунзахъ ратани, гвангвара бугеб бакӀги лъалеб буго, но палхӀасил, цо гьединаб цебе тӀезабизе кӀвечӀеб суал букӀин хӀакъаб жо буго. Цебе фондас бахъун бугиланги рагӀун, битӀерлъавар, гьересилъавар, музеялъул фондас нахъе яхъун бугил эбелун бичвина бахъун бугел. Ну, гьанчи пикру бугоха, кида къадги гьеб суал рагӀалде бахъилин абун. Диеги бокьила гьеб рагӀалде бахъине, цинги гьелда данде чӀарав чиги цониги вукӀинаро, шаргӀалда рекъонги, цинги гӀадатазда рекъонги, цинги гуманностил абулеб рагӀи буго гӀурусазул, гъобги цебе бачун, гӀаданлъиха, гӀаданлъиги бихьизабун, гьеб нилъерго цӀар рагӀарав Хунзахъа рагъухъан, цинги унго-унго бихьинчи, бахӀарчи ХӀажимурадил, цинги бетӀер рокьудаса ресерун, цинги бакӀалда Хунзахъ букӀун къагӀидаялъ гьеб букъизе щванани, гьеб кӀудияб цебетӀей бугеб хӀал бугеб. Хъвантаз нилъеда лъала 2019 соналъ ХӀажимурадил хутӀилав Азербайджаналдаса Хунзахъеги рачӀун рукъана. Щиб гӀилла букӀара гьел хутӀилав 164 соналъан Азербайджаналъул халкъалдасаги хундерил жамагӀаталдасаги балъгоги гьун гьаниги босун гьаниб букъизе? Гьанже гьебги хӀакъу лъалеб жо гьечӀищха ккараб жо. Я разилъизе бегьилелда, я дандечӀезе бегьилелда. Но ккараб ккун буго. Макьасда 20-гӀанасе соналъ цебеха, 19 батизги бегьула, кӀудияв кутакав гӀурусазулги Россиялъулги хъвадарухъан Толстоясе, гьесул хъвараб тӀехь ХӀажимурадида хурхараб, гьебги кӀодо гьабун, Толстойги кӀодо гьабун, ХӀажимурадилги цӀарги борхизабун, цинги кӀиго заниги мрамор ганчӀил чӀван, кӀиябго мухъалса гӀагарлъиги бачӀун, гьагъаб рагьулеб мехалъ, цӀидасан ХӀажимурадил къисматалъул суалалги цере рачӀана, цинги гвангвара нахъе буссинабизе цебе лъеялъулги, ХӀажимурадил цӀар борхизабизе мустахӀикъав вукӀиналъулги. Цинги гьелдаса байбихьун хадув СагӀид Юсупов, нилъерго Хунзахъ мухъалъул цинги цевехъанлъун вугеб мехалъ, районалъул бетӀерлъун вугеб мехалъ, СагӀидицаги гьеб суалалде кӀвар кьей цебе бачун, хӀукмуги гьабун, цинги кумек гьабулеб, шайи, кепек, гӀарац кьезе разиялги данде гьарун, Хунзахъ Масуд ГӀалихановасул къватӀалда, гьесул цӀаралда парк абулеб жо, цинги гӀадамал хӀухь бахъизе ихтилаталъеги хьвадулел, гьениб цинги гьесул хъахӀаб мрамор ганчӀил гьабураб, цинги бюстил абилин хавулда, гьебги лъун, цин гӀарада цин базеги гьабун букӀана гъоба, цоги бакӀалда босун бихьана. Цинги гъозги гьеб ХӀажимурадида хурхараб суал борхизабизе СагӀидицаги цинги кӀвар кьей гьабун, рагӀалдеги щвезабун, гъо мехалъги байбихьана гъолъул цо ХӀажимурадил цӀарги, ХӀажимурадил хӀурматги загьир гьабиги. Гьанчи гьелдаса хадув гӀолохъабазул бутӀрулъеги чанги батӀи-батӀияб пикру бачӀунелъулха, гъоздаги бихьулеб буго, гьанчи депутатлъиялда ругел рукӀаниги, хӀакимзаби рукӀанигиха, вагь, гьабгун саназ гвангара нахъе кьолей гьечӀо, гьеб жо мекъи буго. Ва гьанчи лъалеб буго, ХӀажимурад вукъун вуго Азербайджаналъул мухъалда. Гьанчи гъозиеги закатал Белоканалъ рукӀа, Дагъистаналъ рукӀа, зияраталъ хьвадул чагӀи рачӀун уни, гъоздаги гъоб чӀалгӀараб гӀада-хасият букӀун букӀин лъалеб буго, хали рачӀунел руго, хьвадулел руго. Цо гъозие гъолдаса пайдаги гьечӀеб, Цинги щал гъой рачӀунел, гъозул тӀадчӀи гьабун, гъозул гӀадлу-низам гьабизеги, цинги цӀие-цӀидасан, цинги спецслужбабила абилхо гъозиеги хӀалтӀи цӀикӀкӀун, гьадин-додин, палхӀасил, гъозиеги гъоб къваригӀараб жо гьечӀолъиги лъалеб бугеб. Гьанчи гъол нахъе дуцаго абухъе, жамагӀаталда дандги бан, Азербайжаналда ругел мухъалдаги дандги бан, гьеб цинги гъвасаги восун, гьанив жиндирго росу-ракьалда вукъизе, цинги гьев кьоларелъиги бичӀчӀун, гвангварацин кьолареб мехалъ гьеб кин гьабиччале, цинги цоцазда бухьараб кӀиябго хӀукуматги буги, Россияги, Азербайджанги. Гьанчи гъоб гӀолохъабазул ботӀролъе бачӀараб пикру ХӀажимурадилго къагӀида гьабилила ккун батилаха гъозда. ЦӀаралги лъалей гьечӀо, цинги кӀанцӀун рахъун гъодинаб жо гьабуни, цинги муфтияталъ бугониги, цоги цӀалардунги, цояца бегьулил абун, цояца бегьуларил абун. Гъоб гӀемераб батӀи-батӀиял ишалги кколелъи лъан, заниги чӀвараб хоб бугеб бакӀги лъалеб бугони, хӀукму гьабун бугоха дида лъалеб бакӀалъ гӀебеде, гъореги ун, гъораса хобалда аскӀоса бакӀги бухъун, бугеб бакӀал заниги тун, бугеб бакӀалда цинги сверун къара ганчӀалги тун, аскӀоса бухъизеги бухъун, цинги ХӀажимурадил хутӀелал, цинги нахъеги росун, эхеде рачӀараб мехалъ, гьанчи гъол кир рукъилияни, щиб гьабилияни, хӀукмаби гьабизе лъугьараб мехалъ, цо-цояц гӀажаилъ гьабун. Гьанчи районалда ругезул церехъабаздаги гъоб лъали гури, рагӀаро гури, цинги гьадинаб жал цебелъун щиб гьабилияни лъаларого, гъозулги дандбазе кколелги, гьабизе кколелги, гьагъаб заманалда жани рачӀун, киякӀалда вукъилияниги, цин бакьайчӀехун вукъилила, цоял цӀел-месалъур вукъилила, гъозул чагӀи рачӀун, гьазул чагӀи рачӀун вукӀаго, гьебмехалъ жамагӀат чагӀи рахъана къватӀире. Амаев МухӀаммад вугониги, цинги гьеб цӀел-месалъу букъил абун гьаризе вачӀарав Камил МухӀаммад гӀадин, цинги жодор чиги вуго, жодоца гьенив вукъе. Гьадинана рукӀаго жамагӀат чагӀаца авар киниги гьевги къуларо, нижер ХӀажимурадги вуго, Хунзахъ жамагӀаталъул ресги буго, хӀукмуги гьабун, ракӀаризеги ракӀарун, гӀолохъабигун, палхӀасил, цинги киб бакӀалда вукъаниги халан, басрияб хабзалазулъ, хобалъул рагӀалда, хобал гьечӀеб бакӀалдаса цинги хобги бухъун, гьеб бакӀалда дугӀа-алхӀамги гьабун, гьабизе кколеб къагӀидаялъ, цинги гьел рукъана. Я гьелда битӀарабин абизе, я гьелда гьетӀарабин абизе, гьанчи гьелъул Аллагьасда лъалил абун, Аллагьас хъвараб лъугьанил абун рукӀинчӀого, гьеб гьанчи гьабуразде нагӀана бали рукӀине, яги ва цӀакъ лъикӀ гьабун буго, хъат чӀвазе ккару. ЦохӀоги рукӀун гьабуна, гьабуна. Аллагьас хъвараб жоялъун тана. Дирго пикруялда, диги тӀаде гӀун рачӀунел дир лъимал рукӀа, цогиязулги рукӀа, мисалги бачун, гьадинав нилъер цинги цӀар рагӀарав рагъухъанги, цинги нилъерго росу-ракьалъул, жамагӀаталъул цевехъанги ХӀажимурадил хоб гьаб бакӀалда бугин, гьаб бакӀалде хьвадизе, гьесдаса мисал босизе, тӀажачӀазги бихьизабизе къачӀалиги буго, берцинго лъугьун инеги буго. Гьелдаса дунги щибго пашманлъизе ккараб жо гьечӀолъиги хӀакъаб жо буго. Цого цо тӀаде жубалин, гьесда аскӀо гьагъабго бакӀалда ракьулъ рукӀин хӀакъаб жо буго, бутӀрулги къотӀарал ункъавго муридазул хобал. Цояб босараб, гьанчи сантӀарилъулха гъосул бугодай, гьечӀодай, гьале щугоязул букӀана, щуязулго бутӀрулги къотӀун вуго. Дир пикруялда лъикӀаб букӀина жамагӀаталда дандги бан, Азербайжаналдахъан ругеб хӀакимзабазда дандги бан, гьагъабго бакӀалъа рухъизеги рухъун, гьагъав ункъавго муридасул цинги хутӀелалги Хунзахъеги росун, гьагъал щуабго хоб аскӀоб букӀунеб къагӀидаги гьабун, эмеха цониги суал хутӀуларо, гьав щудай, гьав щудай, щуаздаго гьоркьо ХӀажимурад ватуллъиги хӀакъаб жо буго, щуаздаго гьоркьо ЦӀаралги лъалел руго, гьоркьо течӀого, цо чачанавги, лъабго магӀарулги. Гьел гьеб суалда тӀад хӀалтӀанани, гьеб цӀакъго берциналъунги лъикӀлъунги бихьула дица, гьев бахӀарчи ХӀажимурадил гьабураб гӀадинаб хӀурматги, гьесда цадахъ хварал, гьесул рахъги ккун, гьесда цадахъ къадаралде щварал, гьев ункъасулгоги, цинги гьеб хутӀарал, цинги рокьиги гьанир росун, аскӀор рукъун, щуабго хоб гьаб бакӀалда Хунзахъ букӀунеб къагӀидалъ гьабизе хӀаракат бахъанани, гьеб жо лъикӀаблъун бихьула дида, гьелда тӀад ургъизе лъугьанани нилъер жамагӀатчагӀиги, цинги нилъер районалъул церехъабиги, цинги кканани муфтияталда дандги бан, гьеб иш цоцазда ккезабун, цинги гвангвара тӀаде щвелалдегицини гьеб иш гьабун борчӀунани, дир рахъалъа цӀакъ лъикӀаб букӀина, гьеб дида берцинги бихьула, гьеб пикру бегьилилан кканани жамагӀаталъ, цинги ургъизеги ургъун, гьеб суал цебе бачине хӀаракат бахъизеги лъугьине бегьула. Наиб ХӀажимурадил гӀумруялъул цо къоялъ бицун лъугӀуларо. Гьесул бахӀарчиялъул хӀакъалъулъ тӀехь хъван гьесие къимат кӀудияб кьуна гӀурусазул хъвадарухъан Толстояс. Гьев тӀохьода тӀад хӀалтӀана 10 соналъ. Нилъер ракьцоясул цӀарги тарихги лъаларев инсан ватиларо. Гьев хияничи гурелъи киназдаго бичӀчӀун батила. Гьев вуго жахӀдаялъги макруялъги лъукъарав наиб. Гьев хун гӀасраби аниги, гьесул цӀар халкъалда кӀочон тун гьечӀо. ГӀелалъ гӀелалъухъе кьун тарихалъулъ цӀунун буго. Гъазаваталда рагъарал имамзабазул цӀаралда цадахъ ХӀажимурадилги цӀар абадиялъулъ хутӀана. Гьалеха, хириял телевизорлъухъ балагьарал, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижехъ балагьаралъухъ баркала, хабарал лъикӀал рагӀаги.